Kardong kadogowi lapen kadogowi phanta adap kemi kardong isining karong mimi alam tado labang so video longke labke nili lapen ili tu ma channel lo servo mo vlogs pini anke 5000 subscriber mate 5k subscriber playing at lo la si kadogowi phanta choro part pik lo la nanglitum nangi cherabdun pensil labang so channel la ansitami kili lo la pen nanglitum mithang phan sitami richard de biktha nanglitum si kechipaduk pensil la so channel ke non anta reng bom lo la si choro part pik lo kadogo we phanta la pen mo kewang journey sitami nang cherabdun bom po posining thel non nili ke do labang ke polytechnic di fulong sido la no polytechnic lo nili adap dap lapu nang ke jui jui do do amat si pini bang kela nang jui rom rom po masila bang so a video bang selam ik po puyalo yo la si non bang ke wo teng reng jo vapor yo domepik la adap prang la si la bang so video neli ke selam kang tung la bang ke isi kecharli ahin la si litum Karbi Anglong la pen west Karbi Anglong kecharli ahin papipik la si labang so puthak si nang litum pen kechingwai ji ha phan si labang so video bang ke selam iklo la si ilitum langdam pulote armu bang ke ilitum Karbi Anglong long ongmu di mahasau phan le jongsi pang bardam putte sitami kecharli ahin ilitum a percentage bang ke jumlu holapu di mahasau tum bang ke IO mate dopik ke pasa percentage la si ilitum kopi pot la bang ke ilitum charju meme la si halatum ta munit lo ilitum ke charli ta theklo halatum ta charli theklo bon se tami kopi pot si la bang so ke pasa percentage bang ke chiprek the oma la bang so puthai ilitum matha nangji athema ilitum matha the pote mo ke wangjia a owe atum ke ilitum ke charli a hin ke paphi hup khanyang po la si ilitum ke charli a hin ke paphi dunarat ke ilitum सरकार फानले कोई वेत हेनो आपी पो फानले कोई वेत हेनो लपेन के चार्ली वेक आउ समार फानले कोई पेट हेनो लसिला के चेरा प्लान इनुत ले जों से बोर इते होला त बोर इनंजी होला ले बोर इते होला त बोर इनंजी लसोना आ जत्सी दाम रंग निलिकोर्टी इनुतु लबंग के चार्ली हिन सितमे पेनांग अननिंग kan pensi chiju dut lapuson la thema lang li inut teacher sitame amen ba pinput pelo alang li taisi privacy do kokpo la si hola nili korte na than la penili ke matha sitame isiwelo che tonrap lo parnisi nili tum che than mat si la pula ben ma alam le rok ma pena analam che than long la si non son private high school pen government school mate government school along ke charli au somartum ke che practice itli tum langdam ette aning kan wangle ke pasa percentage ke mi langdam polote ili tum private school long pen si pena an ke na ke chon ke do government school la long bang kelas pu an ke charli memedat ason sido la si la support ko people lo la bang ili tum matha nangji la si government school long ke charli la pen private school long charli oso martum a daily routine ko son ma ke chiprek la bang daily tum lang dam nangji la si private school kidu na tum polote ada prangta api potuing thur si pa charli la pen la derlo pote school padun po school ta api potum che thonon la jong sa api potum che thondun apora we polote driver doji mate otto sitami ठीक det sondu la pen school le det positame alang tumphan tiffin pidunji la pen api potum sitame chinghong dun lun an la pen mo school ki suti hut sitame thang pasung se pin pen ingthum dunji wanji la pen hem nangle rock sitame uthot akut tuition sitame toy dunji la pen toy dunde positame a teacher ma se ahem hang deji
la det pen lo pulo te ajo lo te school la long pen ko pipi ma homework hai na ke lo dun la hai sita me lang tum han apia po tum masi pat rap dun ji claim pi dun ji yang se claim pi dun des ta than dun ji la pen toy ji la hen lo la si la puan ke charli a hin nat apor ki pi dun pote osomar tum ko song si thek ke det lang ma ti di la si la son pen langdam pote government school long ke ilitum langdam et kulote ki pu parlam kali komane hem ke dodonau so tum ta ho la son tum si halada ke government school long edunji la pen private school long pine ke choklem non chok chedet mate tc pidet pupu hedi bang tum he transfer certificate pidet la hai tum si government school long ke la tum si admission ke en atum ke ong la si government school long ke charlie tum a daily routine ke son la tum ke class ta cheng der chet ti la penon e cheng da prang lo sitame ke cheng der si ke ong la si adapt ta lo charlie le tum si ong la pen lo charlie tum ta do hedi bon sitame ke charlie le tum si ong la pen school dun dun te abang ke api potum ke school dun pu ancho ji ke thon dun avelo la bihek ko mate nursery tum han cholo thon ji thon de school dun po hola dak charlie dun po chewang jui po la pen tuition sitame pena antum hangke kepa en e sig ong la pen ajo sitame homework nang pidun de ne hola kelang dun de tum sig ong la pen bamu pen elining jelo kedi la bang hem ke do dun atum sitame government school long ke dopik bang hem do dun po hola dak pen si school pa charlie dun po la si la hai tum phan ke hem le nang chile rok sitame sai klem phet po pholi kang thi puno pe ke chok puno hem kar kok puno long hong ani pi puno chainoi kok dam puno la pen dopik lo ason ka pre la si la tum phan ke a hem chu bi pon putang de lo mati di la si sai si ke toy si ke ong la si la tum phan ke homework nang pidun de ma ke hola a hem ki chu bi pon atum ke la tum ke lang don de lo la si nelijir po nangke thana teng lo la ke non ane government school long se a teacher lo la se hola nai thana teng ta la pulo homework ta pidun po bon se ta me puthotar ni ke wang hot bai homework claim lo ma pulo te claim klede pu tum sike ong la pen i hak tum ke abuhi anta che pon pe mate a book sai ta ke che pon pe tum ta do la pen puthotar ni ke school nang dun de po people school lang dun dedet po hola kinai dun arni ar julo pulote hema sai klem rong kopine peri si chok se det hola son man ko son lo a important si pipitet a son si cheplang det lo la si la bang ke ilitum government han ta koinu pen government han ta isi pen ke langdam pote koinang ji athema ko people lo ilitum langdam et pote private along a teachers atum phan mate government a teachers tum qualification ong mu ma putap ilitum pume athema ladak bang ke ilitum government long bang ke sakuri pinak mate di boreng awar sai pinak posi ladak bang ke ilitum ko ane a qualification lang det pensi sakuri pi ponji la puson ya la si ilitum langdam et pote private school phan mate government school tum si ke charlie ahin ke paprang nang po ma po si mathada la pen government han ilitum pupe ta heno athema ko people la si government han ilitum pupe ta heno bang ke ilitum example enam data cho delhi long thola dak a government non ai chelar pen education hin ke claim ko anane la so joy ne pen hala dak non ke private school tum si government school na si non ke admission en wrong lo athema private school phante government school memunak lo la pulote hadak ke chelar the piklo alama ke government tum akte bor i pen se hala dak ke men si environment ma si prekdak lo education na hin ba hala dak men chingthur u ma si non ke private school bang ke dunjok plot atum si ong munak lo la si hala tum ta ar nam kali lu mati hala tum ta munit chotlo la se hala tum ni ko un de le tum Karbi Anglong tum people un edet ko
la pulote ilitum government tum sitami la so apu thak lang pon pulote thangke athema ilitum langdam na rong aju penang an difu penang tan arong aju lason school do po LP school putami halada ilitum penang an paper long sitami thek long lo a teacher tum chedam de pin ben si salary ba dengbo lason pulote ilitum government tum si lahai tum han ke action enang po lason de ramasi expel the law expel means suspended to ho ko pine sakuri masi than pet po sitami ilitum las pusona sa deng bom nang po la lo pulote ka prek tum hola dam de pin pin tum ta charge long po hola tum ta chephere po chedam po la seli tum pena an adim ke pasu dak nangi la pen yong si rong sor tum sitami chini lo la so teacher ke wang we pin po te la tum complain nang po la lo pulote ili tum sarkar tum ta chini po la lo pulote tum action sitami enang po lalo la si government tum jong si bor isi pulote la bangke ili tum Karbi Anglong ta keching thur thede ji education hin pu bangke alama sia la pen government school phan ke matha the kali lo la government tum sitami la si government school tum ta thang pati kuk nang ni pusi uniform sitami ke joy pidet lo book sitami ke joy pidet lo la pen midday meal mante ane san ke nitum nang pipi po somar han nang pacharli dunon to pu la so aphan si midday meal ke kibilo la sila an ilito government tum sitami bor ilo paching thori phan sitami la bangke is ilitum government han jong dam no dak po la si ilitum ke langdam et plote api po han ta koino la pen au somar han ta koino government han ta koino pu ke lehno la si ke koiji put a system han si koinang po la si a system si larnang po la lo pulote ilitum la an ete chingthur the la si government tum bor i nang po a pi po tum bor i nang po la pen au somar tum che bor i nang po la lo pulote ilitum un po la pen e hak long bangke au somar tum ke chok sita do nili mata government school long pen si metric ke pass ba la si nili mata government school long ko PPC ke cheman man nili mata ke chini tang bang lo la si government school long nili ki duna hut ke la puhen lo class ta ahut pen lote nane kijui dam ni yadim to kok nane pine a program to kok pulote dunde de ta chok la pen dunde de te tilo la pen la det lo pulote a class long dam po do ke dodun po la pen e haka class long bang ke dun tung te pote la dak bang e eten donde de te la pen nane jui dam rong te la puson lo la pen la half time pu hedi break hot sitame la suhut an ke ni la pena phian ke dodun de lo pulote hem nang che kajui la pu nang ka chong hujui titi la son sitame du la ke ni lima ta che patu te lo la si la son pulote ke charli hin ko an si paprang don la lo na pen la son claim that bo sitame hola da government school along abangke ne school pini don de pinap don de po sitame hala da if si a punishment ta wilo thang ta wilo la pen a fine ta wilo la so joine si hak me thang the don de sitame pupo don de tum ta do ayo la so abang ta do kok la pen private school long mangela son se absent fee ta doji la son penang ana fee do ajoine fine do kok ajoine si penang an tum ke class ta dun verlo la so ajoine si la si government school pen private school ke cheprek bang et hipik pukelahan no la si government school long ke monthly fee ta wilo la pen hala private school long bang ke monthly fee ta dorso da sita me hadak si padun bang ong na la si tum mang ke jong si education hin paching thur ji puti litum ke cheng si ke nang li neli prang nang po a system ma si litum lar nang po inut phan koidet lo ke litum momu ta ching thurun ilo la si ilitum le cheng pon lo na ilitum awareness bang ke ilitum program deng nang la si rong apie potom phan sita militum thanang po la han lo la si la bang so video lo nili kening je chok se dokok pula tenang dia ek den na la pen mo ka prek video long le putha chetong thona till then stay safe stay happy let's grow together Kardong